Hmasa cem ah tu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan petu a nungmi Pathian kan thiang ṭha ko seh. Hallelujah! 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 Sunparnak te Bawipa ta si ko seh. Bawipa ṭha i kum thong ni le kum 14 January ah hika phat ka rak phan i hika ah CCC zong ah Pathian nih zarhkhat chung program hika zumtu ka nu le ka pa, u le ka nau, Khrih chungah ka dawtmi, miphun chungah ka dawt tukmi ko ka nau hna he 2014 ah nuam tak kan Bawipa kan biak hna i 2015 ah dam te kan phak kho hnga maw te kan ruah lio pi ah Bawipa nih kei no planning tampi ka ngeih lo ti lio pi ah Sydney kum lio ah Bawipa nih phar ah ka herh a ti caah hika zawn ah thlacamnak in Melbourne kal ka ti mission ka le ka ra phan i hika zawn ah ka rak phan. Cu lawng hmanh si loin kum khat sung a rauh bak ah kum khat kuat ṭih bak ah Bawipa nih hika zawn ah CCC ah caan ṭha a ka pek i hi bantuk kan hmuh ṭhan tikah tampi lawmnak ka ngei. Hika zawn ah rianṭuantu upa, chairman, pastor dihlak le Khrihfa upa dihlak le nawlngeitu dihlak siseh, leice in tuchun ah a rak pawmmi dihlak, a rak i pum a rak i pum khomi nan dihlak cungah lawmhnak ngei timi kha hmasa cem ah vun chim ta ka duhmi si. Le Bawipa ṭha kan dihlak caah tiah ka zumh. Tucaan ah Bawipa ṭha lo tiah timi cu nan um le tiah ka zum lo. Bawipa a ṭhatnak ruangah kan i hmu khawh hna. Salm caṭialtu nih timi cu Salm 94 hme hlei sarih hlei riatnak in timi cu zeidah ti tiah cun nitin kan nunnak hi thlan le kan khi an ngal cuahmah mi kan si a ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawmhtlai ruangah thihnak cu a kan humhim i kan retheih caan ah kan har caan ah kan au i amah nih kan khamh te. Nihin tiang a nal cuahmah mi kan ke kha nal loin a kan khamhtu cu kanmah si loin a kan sertu Pathian si. Cu Pathian a kan khamhnak lawng cu nunnak a kan peknak zong cu a ruang um i nun sawsawh si loin nun man a ngeimi kan sinak hnga ding caah Bawipa nih kan duhpiak i Peter chungah zei ti ti si ahcun nihin tiangah mi tampi nih Jesuh a ra lai, a ra lai tiah an timi cu kan ngakchiat lio tein si cang, atu tiang a ra bal lo, cucaah Jesuh a ra lai lo tiah cawnpiaknak ṭhalo tampi nih an chim a ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nihin tiang Bawi min ah a rat ṭhan lomi cu Bawipa nih nanmah kha an dawt hna i zeitimaw tiah an nawn chungah sual ngaichih in khamhnak lam an panh hnga maw ti lungsau an hngahmi hna tu si ti Bawipa min ṭha ko seh. Cucaah nihin kum in hihin bantuk caan phak dingah mi tampi zong nih piangthar le thar thlacam mi an tampi i thlacammi zong an thi ko i thlacammi lo zong an thi ko i thlacam lomi zong nih nihin ah Bawipa dawtnak ruangah hi bantuk ni le caan kan phan i thla a cam lengmang mi zong kha phak kho lo ummi an um ko. Sihmanhsehlaw nihin caan ah cu bantuk in nihin bantuk caan sunglawi aa dawh tukmi, a nuam tuk i a sunglawi tukmi caan kan phak khawhnak cu a nungmi Pathian ruangah a si caah cu Pathian cu nihin caan ah Bawipa nih cu Pathian cu kan nunnak dihlak in lawm hna usih law thangṭhat hna usih. Tuchun zong ah caan ka hmuh tikah tampi ka lawm i tuchun ah ka zumh, Bawipa bia a chuakmi nih an damter tiah ka zumh. Zeicahtiah Baibal kan zoh tikah Genesis bannak tiang siseh, Vawlei cung tuanbia kan zoh tikah siseh, Bawipa nih miphun pakhat siseh, ram pakhat siseh, chungkhar pakhat siseh, pumpak nun siseh, thluachuah pek a timh hna tik paoh ah a bia thla hmasa zungzal. Bawipa nih a bia thlah lo thluachuah pekmi zei ram hmanh an um lo i, zei miphun hmanh an um lo i, zei thil hmanh hi a bia tel lo Bawipa nih tuahmi um lo. Cun a ram thawk ah bia um e ti zong cu bia cu mi nung ai cang i Pathian nih cucu zei a si kan nih kan khamtu kha si a ti. Bia lawng lawng in Bawipa nih rian a ṭuan hmaisa caah tuchun ah Bawipa bia thawkmi chungin CCC Khrihfabu seh tuchun i ka pummi vialte hna nih thluachuahnak kan co lai caah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa cu a mi fa hna caah a ṭha zungzal mi si. Tuchun zong ah tampi ka lawm i caan hi zei a tawi te nan ka ti ko lai na te zan le pum nan ngei ti maw te ka nai kan ngei ti lo an te nan ngeih lo ahcun SCC nan si lai te ka suk i le keimah khi tu he hika ni kum ka ka ra voi khat man din chan ngei lo Bawipa nih ka hruai. North America ah siseh, Asia ram ka kip ah siseh, atu tan kan rat zong ah din lo in kan kal i nai nei ni kua tu ni kum 2014 September Australia zong ah Australia Chain Vision Revival Conference pe sunglawi tak kan ngei hna in cu ah kan ngei thiam ngai mi vialte cu pha in kan unau pawl kan hmu kho hna lo. Ai ka zan a cuai pakhat le ti si si in Isaac pahnih te lawng nih Australia ram chung phat khua le ram chung thluachuah aa ham kan hmuh tikah khan kan ngai ngai hna in tampi zei ruangah dah thluachuah an ham hnga lo tiah le ACF tu ah cun tam tak an ra hna i le ka chim duhmi zong thil pahnih um zungzal i thlarau lei thil cu thluachuah lam ah kan awnpiaktu si i vawlei lei community cu thluachuah a hmangtu an si ti kha kan philh lo ding mah zicim a si. Vawlei lei nih kan hman lai, asinain thlarau lam awntu taktak cu thluachuah lam awntu cu vawlei lei si lo thlarau lei si ti kha kan miphun in kan min kan au ding kha a zici ngai ngai tiah ka hmuh. Le Bawipa nih kan umpi ka kan u le tete zong tampi kan i tong kan hmu hna. Cu li hnu ah. Cang in ka kal i Bawipa nih ka dawt i Laitlang zong ka va kal nan unau chungkhat tampi ka va hmuh hna. Hakha ah zarkhat, Thantlang ah zarkhat, Kalaymyo ah zarkhat, le Rangoon ah zarkhat. Rose kan i dil lo in non stop in Bawipa nih khuaruahhar tak kan miphun nun a rian ṭuan. Taksa dam lo nan dam i thlarau lei ah dam lo an dam i ruahchan a lung a dong mi hna nih ruahchan an hmuh. A luan cia ah khan Tokyo ah zarh hnih chung kha Japan ram Tokyo ah zarh hnih chung zarh khat le cheu chung crusade kan nei hna i cuka zong ah Bawipa nih Tokyo i um mi kan unau ruahchan a ngei lo an um i tam ngai an um. Cu ruangah tiah cun rian an busy tuk i rian ti khop lo ahcun nun khawh lo ding phun nih khin an nunnak ah ei hna i biatak te rian an ṭuan harsa ngai an um i mi tampi cu keimah ka hmuh lio ah anmah miphun hrimhrim kha zaṭha aa paihter mi hna an um. A bu sung a pe i zaṭha bu na kan dir kan kal le kan kan phiat kan ti lio bak ah zaṭha ra mi bak kha a zuang i thi lak in a nunnak aa that mi an um. Cu lawng hmasa kha dang an tampi an si. Motor aa kaihter man um cu bantuk in ram ṭha timi hmanh a nunnak kha ruahchan a dih cang sung an pek dih hna. Cu bantuk sung a pemi hna lakah kan unau tampi an um ve hna. Cu chung hna ah cu Bawipa nih zarhmi sung bia kan chimter i hika i zumtu vialte hna nan thlacam piak mi khuaruahhar in ruahchan a ngei tiah Bawipa nih ruahchan a pek hna i a nunnak ah zeidah ka lawh lai ti a hmailei kong a dreams a vision a thau dihmi kha Bawipa nih vision thar a pek dih hna. Bawipa nih tampi kan umpi cu ding hnuah Falam kan unau pawl nika city ummi kan unau pawl hna he zan chung program kan nei hoi ka le kan rak khan a si. Atu zong ah hika le sasna contact i dangdang tuah ni sanain Bawipa nih tutan cu contact la a duhmi ca tuah kal ding kha Bawipa nih a kan chim lai mi tam deuh nih cun chat tam deuh nih mu an neih mi cu contact ta u ti si. Kei Pathian nih mi dang he kan lo lo a ka hruai dan dang mi dang cu anmah nih chat contact an chim ta i er cang kan contact cang um ve nain lo lo se cu Bawipa nih a ka siat lo. Zeimah Pathian mi fa hna kha Jesuh Khrih kha tam deuh dah nih contact hmasa an sawm deuh caah Khrih lamkaltu kan si caah Khrih muimai kan cu chan nih dam a duh ahcun a sawm hau timi kha si. Atu zong tam kan ngeih tikah kanmah kha si loin kanmah a kan hmangtu Khrih lamkaltu kan si caah nihin zong caan na kan pek si ti ka zumh caah tampi ka lawm i a hleice in keimah nan ka dawt lawng si loin Khrih nan dawt caah tuchun ah Khrihfabu caah a herhmi Bawipa nih bia kan pek hrimhrim lai. Le cu thawngṭha chungah biapi chung kan rak luh hlan ah tampi chim ka duhmi cu ni comment tu kum kan hmuh ṭhan na tampi nan mui rak i dawh deuh keimah ka mui chia deuh le nan rak ṭhan hna i ngai zong kan i ngai ngai na tu cu na kan hmu na Bawipa ṭha tuk hringhran le a hleice in dang dang kan reh hlan ah an rianṭuannak hi tam deuh in kan tuam cu tu ah kanmah Myanmar Action for Mission Evangelism timi Khrihfabu kip rianṭuannak kan nei hna i Kawlram ah Kalaymyo ah siseh, Rangoon ah siseh, 24 hours ni le nai tin lo in thlacam kan nei hna i Khrihfabu min in siseh, pakhat khat thlacam cah nan duh ah website ah kal in www.mame-ministry.org timi ah khan thlacam cah khawh si tin kham ta cama vun chim a duh. Le Moses nih a ban a hler ah Israel nih a ral an tei ti bantuk in 24 hour kan miphun caah Moses bantuk bar ter mi thlacamnak kha um hau te kha Bawipa nih kan fianternak chungin cu program cu kan nei hna i hika CCC zong cu ah cun tampi thla kan in campi hna tampi nan hngalh lo kha in nan hmu lei tampi ramtak um kan unau hna caah din lo in thla kan in campiak hna tami zong kha ka von chim ta lu i nanmah zong private in problems a ngeimi nan um zong ah thlacam caah khawh a si i ni na kai lawm ngai ngai mi cu nai te ka le mi wa khuachia tuang i tampi an rak pi hna hnam nih ei mi hna camh mi hna kha bantuk an rak Bawipa nih kan thlacam group nih a ṭhawl piak lengmang hna kum kua chung zaw cang nih damter hna phun tampi healing a pek hna ka le mi le rang kun he cucaah nin caan ah tampi thil tuah khawhnak ah a kan bawmtu Thiang Thlarau si caah cucu ka zong ah thlacam cah duhmi nan hung sia tuah khawh si tami chawva in tel dum zong nih tel khawh si cu lawng ah plan and project tampi kan nei ti ka vun chim duh le pahnihnak ah chim ka duhmi cu le India Chin Region Revival Council timi kha atu ah kanmah nih organization tuah i Bawipa nih 2010 ah worldwide in an tuah lai ti caah Europe ah 2014 ah Euro Chin Region Revival Conference kan tuah minung thong leng te online in voi khat ah a pum mi minung thong li in thong nga karlak computer thong lung lung zal thong li in thong nga karlak an pum worldwide in Bawipa nih thluachuah ti kan pek. Culong ni kum ah September thla Australia Chin visit tami Melbourne ah kan tuah hna i khuaruahhar Bawipa nih ram a kan hruai kan kan nau hna tampi nun a thlen. Cu bantuk cu tukum zong ah tuah ṭhan ding ah kan i tim i Cu cu kan kan nau bang a tampi hika lei in kan nau tete mino te le organizer kan hman hna zei ca tiah cun Khrihfabu cu kan tak te cawn mi kha cu an Khrihfa kan busy caah kan nih cu Khrihfabu nih tlin lomi kha a karlak i nihin caan ah NGO bantuk in thlarau thazaang pek ding caah bu kip fonh in teamwork kan fa kan nau nih an thiam nak ding caah kan tuah mi si. Cu zong ah cun September ni 28 in October ni 2 ni tiang sa cu ahcun CCC Khrihfabu zong nupa siseh mino tampi na rak i tel ve ding kha Bawi kan sawm hna a ra lai ni ah biatak te khuaruahhar in kan Laimi kan fanu kan fapa hna hi night club day club i an lamnak chung cu biakinn chungah an lam kha ṭha deuh an si. David siangpahrang pa nih bawi inn in ni thong khat umnak in Bawipa inn i ni khat um kha ka duh deuh ai ti. Zeicah chuah um deuh tikah hngalh caah a si. Cu vial ah kan fa kan nau hna nih night club day club ah nuam i puai inn i party tampi i lawmhnak biakinn chung an i lawmh khawh nakhnga ding caah church le nihin caan ah ministry tampi nih rian kan ṭuan a hau cang caah cu rian ah cun tampi kan ṭuan ti hna lai ti kha von chim duh fawn. Cun 2015 cu program tampi kan nei mi chungah a ra lai mi February ni 26 in March thla ni khat ni ti khi India New Delhi ah Indian Chin Music Revival Conference kha tuah kan i tim i budget zong kan suai na dollar tuah budget kha thong hra leng kan suai mi si i inn hlan man ei man ti bantuk kha si minung thong ngai thong ta ka lak ter ti kha kan timh mi si caah thlacamnak zong kan bawm lo private zong hi India um mi kan Laimi caah kai zong fang nga fang ra kan lut duh nan ti si le mah zong kai tel kho si a lei cen nan mah pum rem ra kai tel kha an song na Kawlram zong an tampi kan ra len ti kem zong interest ngai Kawlram in tampi ra len ti mi a lei cen India um mi kan unau hopeless situation um mi vialte hna nih thlarau lei lawng silo moral build up kha tampi kan tuah duh caah si moral character build up tuah khawh nak ding caah cu program cu nan tel khawh ding kha vun chim le tong cha le kan ral hna Australia Chin mi kan tuah ding mi kan tuah cang mi highlight tong ba te pia pia kan duh na nan rat lo caah in YouTube in zo lo nan um lai la te in a zo lo kan nu le kan pa tam caah le chan mi no kharo har mak le kan tuah lai 2016 ah khan Hakha tuah kan ti mi Hakha North America Canada le America nung hi cun Europe ram i Norway, Denmark, Sweden, Germany ram hna chung um kan Chin miphun Australia, New Zealand um mi vialte kha hmunkhat te rak in teamwork hmunkhat ah Hakha ah revival program tuah kan i tim i bawlung kun man ding wunci pawl zong tu kum ka kal ah khan cheukhat ka chim cang hna i Bawipa nih remti tampi a kan hawt na election si rih lo caah te chia rih lo. Cucaah cun cu pa zong ah cun rak in ti mak tuk in kan um lai. Khuaruahhar in Bawipa nih zeidah tuah lai timi zong kan zoh hna lai i kan miphun a lei cu zei ruang ah kan tuah duh ti ahcun kan fa kan nau hna nunnak hmang in Hakha Thantlang hna Falam hna ummi hna nih zudin sa ei i an um i biakinn panh ti loin khualeh kan an vaivuan lio ah ram ṭha tiah ruahmi hi tluk ram hmanh ummi kan fa kan nau hna nih zudin sa ei lo Bawipa hmai an mitthli an ummi nih khan an nun i challenge tuah sila Chin pi ne vialte kan transform tuah seh ti kan duh caah cu plan in hi tui thla kan Khrihfabu CCC zong nih nan thlacamnak ah khan 2016 Christmas le kum thar karlak ah tiah plan kan suai si na kan tuah piak ding mi ka thlacam nan kan bawmh ding le cun plan tampi kan sun zong ah ruahnak cheuhnak in siseh thil dang dang in ka pastor te Khrihfa upa te hong tampi na kan bawmh ding mi kha Bawi Khrih men in tawidornak in tuan dia kan chim ta ding mi si le ni ko mi kan program kan hmuh lai lo caah tu kum sin bak lo kan tuah lai timi kha vial mino tam deuh chinchin ah silo tha deuh nak tein upa bak tel khawh dih si ko le cucu tom pa video clip to hi te kan zong ta na le na kha ten ka ngai thiam kha mo lo video clip kha te ka te pia pia kha le mo le video clip tom pa te to na le song ma achun jang ma te o he. Ya, song to pa te thang deuh in okay, good. Le tu caan le caan ah nan dihlak in nan dam dih ko hna lo ma? Dam lo ne nan ma. Ke. A tang zong kan zong ai pha ba mi nan lo e. A lin pai sa la. Sina kai sut ka ko pe mo. La na pawng ka mi kha. Atu cu bawi na cu Pathian dawtmi fa na si. Atu cu Bawipa bia na ngaih cang lai caah zaangfah tein hna ka hnawh hlah maw ti kha na pawngkam mi kha a ban na tlaih lai i zaangfah tein Bawipa bia na ngaih cang lai ka chawn hlah maw na ka hnawh hlah maw nangmah bia nakin Bawipa bia ka ngaih na sak lai i tiah kan i chawn te lai ti kha na pawng mi kha kha minung pakhat pahnih cio na vun chawn ta hna lai. Bawipa suan te seh ka kawi zaangfah tein na ka hnawh lai ci maw timi kha ka na pawngkam mi kha na ka hnawh lai ci hi Bawipa bia ka ngaih cang lai hi timi kha na kan dawt tuk caah kan na ka hnawh lai ci hi Bawipa bia ka ngaih cang lai. Hallelujah. Le Bawipa bia ngai lio ah hna hnawh kho mi hi Satan a si. Satan lam la bia la kan pawng um he man lengmang hna. Bia kan ngaih lio hna ah na bawl phet ka na chiah he te phone ma. Mo anin han na ka ruah ka nau di cang. Na zum na ka tau di caah le Satan le man mi si lo nen mi si dang lo cang chim si okay. Bible kan rel hna lai. Dua Bawipa nih ka Khrihfabu seh that Kawlram ah Bawipa nih chim dingah a ka pekmi cu Efesa ngan panga a mi pakhatnak le pahnihnak le a mi pakuannak te kha sinain a tawifiannak in a me pakhatnak le pahnihnak cun a me hei riannak ka rel hna lai. Efesa a ngan panga Efesa ngan panga a me pakhatnak pahnihnak cun hei riannak kan chim tikah cu a me pakhatnak pakul kha lakha lang chuat te kan chim lai. Nannih cu Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk kha si i zuam u. Hallelujah. Nannih cu zeite Pathian dawtmi fa nan si. Cucaah amah bantuk kha si i zuam u. Khrih nih a kan dawt i a nunnak kha a pek bantukin kannih zong kan nunnak cu dawtnak nih a uk ve awk a si. Khrih nih kan ca i a pekmi a nunnak cu Pathian duhmi raithawinak le pekchanhnak pekchanhmi rimhmui cu a si. Amen. Hei riannak zu ri hlah u, zu cu nanmah hrawktu lawnglawng a si ko. Thiang Thlarau tu khan khat deuh u. Hallelujah. Zu rit lo in zei si Thiang Thlarau tu khan khat u. Hika zong ah pakhat nak ah a ngan panga me pakhat nak zei khan mi cu Pathian dawtmi fa kan si. Ate tua kan ta in Rom pahra a me ko pahra kan ka kan chim kan long kan zuk tikah kham kan se te. Isaiah chungah zei te na lei in thei na lei i a thei par kha na zun lai te. Na chim ning in na nunnak ah tlung lai te caah nena Elsa ngan panga nih zei te tiah cun kan nih cu Pathian dawtmi fa kan si te. Na zakpa ten kei cu Pathian dawtmi fa si te kan chim kho ma maw? Phun dang ruat lo in kan mun ka te kei cu Pathian dawtmi fa ka si. Bawipa bia nih Pathian dawtmi fa na si timi kha na thluak in maw sala na nunnak ah na fim kho voi khat te rak chim ṭhan ma na nunnak ka Bawipa nih a ka dawt ko timi kha na thluak sawsawh maw sala na nunnak nih na feel hlan lo kha chim lo Bawipa dawtmi fa na si na voi khat te kan ṭhan to la kan i cu Pathian dawtmi fa kan si na nunnak taktak na feel kho maw Pathian nih a ka dawt ko timi na feel kho maw Pathian nih an dawtnak kha fiang tein na hngalh hlan chung paoh Bawipa thangṭhat na thiam lai lo. Bawipa thangṭhat na thiam hlan chung paoh Pathian bia in a chuakmi takam le thluachuahnak na co kho lai lo. Thluachuahnak na co hlan chung paoh na nunnak bang in Pathian sunparnak lang kho lai lo. Pathian sunparnak na nunnak ah a lang lo chung paoh zeitik hmanh ah na nunnak ah lawmhnak na ngei kho lai lo. Cucaah tunihin chan kan nunnak ah Pathian in dawtmi fa ka si timi fanu fapa kan ngeimi hna nih ka nu ka pa nih a ka dawt ti a hngal lomi fanu fapa hna nih an nu le an pa bochan awk an hngal hna lo i dawt ve awk an hngal hna lo. Nihin caan ah Pathian nih a ka dawt ko timi kha na nunnak ah na thluak in si loin na nun nih a fil ta lo i na hngalh hmaisa lo a si si ahcun zeitik hmanh nih Pathian hi duhdawtnak in i zuam law na nunnak biatak na fiang kho lo. Cucaah nihin chan kan cu mi sawsawh kan si lo i tim Pathian dawtmi fa nan si caah amah bantuk a si zuam u te. Ka uar tukmi cu Pathian dawtmi fa kan si caah Pathian bantuk si zuam u timi cu Pathian cu kan si lai lo nak te in amah bantuk si khawhnak thazaang Bawipa kan pek seh. Cucaah cun Pathian cu kan si lo, sihmanhsehlaw amah bantuk kha si i zuam u a ti. Zeicahtiah kannih cu Satan lawh ding le vawlei mui cuan ding ah Bawipa nih kan siang lo. Na ngeihmi na fanu na fapa hna kha midang nu le pa ziaza kennak in nangmah ziaza an ken peng lai. Cu ve bantuk cun na nu na ngeihmi na fanu na fapa asilole na nu le na pa nih na sinin hmuh a duhmi an sinin hmuh na duhmi cu nangmah na duhnak zul hna seh ti kha si. Midang nu le pa duhnak zulnak nakin nangmah duhnak an zul tikah nu le pa nan i lawm bantukin cu ve bantuk cun fanu fapa hna nih kan nu le kan pa nih zeidah a ka duh piak timi kha pakhatnak ah kan chiah te kan nu le kan pa an i lawm zungzal. Cu ruang phungthluk bia nih cun zei a ti? Fanu fim, fapa fim nih cun an nu le an pa khan lawmhter hna ai ti. Fanu fim, fapa fim nih cun an nu le an pa khan lawmhter hna. Cu zakan nih cu Pathian dawtmi, Khrih thisen in cawkmi Pathian fa kan si caah kan rian ngan bik cu kan pa sin Pathian lawmhter kha si. Cu pa kan lawmhter khawh nakhnga ding caah Pathian cu zeitindah kan lawmhter khawh lai? Hringtu nu le pa cu zeitindah kan lawmhter khawh hna lai? Hringtu nu le pa khan in lawmhter khawh nakhnga ding caah cun a pakhatnak ah an duhnak kan hngalh hau. An lungthin kan hngalh hau. Mi pakhat kha lawmhter na duh ahcun thil dang zeidang zeidang hlan ah a lungthin na hngalh ta hau. A lungthin le a duhnak na hngalh hmasa lo ahcun na lawmhter thiam lai lo. Nangmah nih ka bia ṭha rua tiah thil na pek lai natein amah nih a rak duh lo kho men. Cu ruangah Israel mi hna nih Bawipa Pathian kha anmah nih a ṭha lai i Bawipa nih a duh lai timi an ruahnak ah Bawipa biaknak an pek, raithawinak an pek i Bawipa nih cu raithawinak cu a cohlang ti lo, ai lawm lo caah Prophet Amos hmangin Bawipa nih Israel mi hna sinah timi hna cu ka mi le ka fa hna, Nihin ah nan ka thangṭhatnak le nan ka biaknak hi ka cohlan ti si lo kan hna a kha dih. Ka huat i ka lung a chuak dih. Nan ka biak lo caah ka lung a chuak a ti lo. Nan ka thangṭhat lo caah ka thinhung a ti lo. An thangṭhat an biakmi kha amah duh ning a si lo caah a luak chuakmi tu si lo. Cu ve bantuk cu nihin caan ah Kan Pa a simi Pathian Thiang Thlarau Pa chan a di Fapa chan a di Thlarau chan ah hin Thiang Thlarau lungthin na hngalh ta lo in na tu pawl na biak ahcun Bawipa ngaihchia lai. Cu ruangah Johan ngan pali hme 24 nih zei a ti? Pathian cu Thlarau a si caah a biatu hna nih zei a ti? Thlarau le biatak he an biak awk si ti. Thlarau rianṭuannak cu biatak he kal zungzal mi si. Bia tel lo Thiang Thlarau nih rianṭuan bal lo. Thiang Thlarau rianṭuannak ah hin Bia he a kal ṭi peng i bia tel lo Thiang Thlarau nih rian a ṭuan lo bantuk in Thiang Thlarau tel lo in bia hi zeitik hmanh sullam ngei ve lo. Zeituk hmanh in Bawipa bia i chim lengmang law Thiang Thlarau nih thluachuah a pek lo ahcun zeihmanh sullam a ngei lai lo. Cu ve bantuk cun biatak hi zeituk hmanh in duh law Thiang Thlarau nih an fianter lo cun na hngal kho lai lo. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam cu zeitluk hmanh in Thiang Thlarau i duh lengmang law, Thlarau in khat i tim lengmang law, biatak kha na duh lo cun na khat kho fawn lai lo. Cucaah cu thil pahnih hna hmunkhat te kan nunnak ah rian an ṭuan khawh nakhnga ding caah a zici bikmi cu pakhat ah Pathian dawtmi fa si kha kan hna. Bawipa nih an dawt caah sual tuah in an siang lo. Cu ruangah a me pathumnak in khan an ti, nannih cu Bawipa nih dawtmi nan si caah ti nu le pa sualnak te hna, dawhcah lo in khuasak te hna, zadin seina le tu paoh in nun ding le holh thalo bia thalo chim kha cu nan caah tlakmi si lo a ti. Cu cakan cu Bawipa dawtmi fa kan si caah zu sa kuak khai ni le vawlei pum sununak kan tong ruangah khan hell a kan tla lai tinak kha si loin hell a tlami an ti rawl si caah kannih cu siangpahrang fa Pathian fa kan si caah tong ve lo ding a Bawipa nih kan duh nan si. Na dawt tuk mi na fanu na fapa kha zeitik hmanh na sualnak tuah na sianh hna lai lo. Na nu na fanu na fapa na dawt hna caah sualnak tuah na sianh hna lo. A ruang cu sualnak a chuahpi mi harsan an tong lai ti na phan caah a si. Cu ve bantuk cu an dawtu an sertu Pathian nih tu chun caan ah an dawt tuk caah sual tuah ding an siang lo. A ruang cu sualnak man cu thihnak a si caah tu thihnak kha i in sual lai ti kha nangmah nih na phan hlan ah sertu Pathian nih an phan piak te cang. Cucaah Bawipa nih dawtmi fa kan si i kan pa dawtmi kha kan nunnak taktak i a ngai tikah cun fanu fim fanu fim nih cun an nu an pa lawmhter hna. Cun Oem sang an para a ngan panga mi para nak ah zei ti Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam hmaisa u te. Kanmah nuamnak nakin Pathian lawmhtermi thil kan kawl tikah Bawipa i lawm zungzal. Mi tam cu nihin ah Pathian le ka dawt kan ti nain Bawipa lawmhtermi na kanmah duhmi thil kawl kan tam deuh. Kanmah nuamnak kan kawl caah Bawipa ai lawm kho ti lo. Bawipa ai lawmh ti lo caah a lungthin a kan chim ti lo. A lungthin a kan chim ti lo caah nihin caan ah amah biaknak kan thiam ti hna lo. Kanmah ruahnak in kan kal i cu ruangah Israel mi lakah mi ka dawt tukmi hna lam nan pial i tiah bia a cah lengmang hna prophet hmang in. Au lengmang ni na kan Chin miphun CCC pha deuh mi kum ka nau vialte na Bawipa nih an dawt caah thil sual tuah ding ah ka siang lo ti na hngalh hau. Bawipa nih an dawt caah biatak lo in nawl an ka siang lo ti kha na hngalh hau i Thiang Thlarau tel lo in cawlcang ding ah ka siang lo ti na pek hlan chung paohpaoh Pathian thluachuah taktak na co kho lai. Cucaah kan nih cu kan ti mifim sin ah Bawipa kan duh piak. Cu ruangah Efesa ngan panga me lei nga nak ah zei ti Efesa ngan panga me lei nga tu kan rel mi ah khan a tang le kan rak zoh law Mi hrut si ti hlah u. Zeitin na kal nuncan ziaza si ti kha ṭha tein i zoh u te. Bawipa cu zeitik dah ai lawm? Mi nuncan ziaza si lo nangmah nuncan ziaza naa zoh tikah Bawipa ai lawm zungzal. Cu bantuk nuncan ai zohmi hna ai hmuhmi hna cu Bawipa nih mifim a ti zungzal hna. Nihin sarakan mi tampi zumtu kan i palh keimah tel chivawi tampi Satan nih kan hlenak cu kanmah nun i hmu lomi nun kan hmuh kan tam tuk. Mi nun kan hmuh lengmang tikah khan kan nun rem kan thiam ti lo. Kanmah tu nih mi nun kha rem piak kan timh lengmang hna. Mi nun rem piak na timh chung paohpaoh zeitik hmanh ah na thluachuah na sin phan lai lo. Bawipa kan duh kanmah nun rem sak seh. Cu tikah nun kan i rem khawh nakhnga ni ca Johan an lei Rom he pariat ah zei na ti? Thiang Thlarau cu nan cung a tlun tikah nan sualnak le palhnak an fianter hna lai ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Pahnihnak ah biatak kha cawnpiak hna lai i biatak cu an luatter hna lai ti. Hallelujah. Cu ca Thiang Thlarau rianṭuannak cu mi palhnak hmuhter seh kan nunnak hmuh kha si. Cu nun kan hmuh tikah hodah ai lawm? Bawipa ai lawm, Bawipa ai lawm caah a kan kamh i thluachuahnak vialte kan co lai. Cu ca Pathian dawtmi fale hna, mi piangthar Khrih Thlarau a ngeimi hna caah Genesis pathlam tiang kan zoh tiang sifak ai tel lo. Laimi tampi kan ruahmi cu kan piangthar le cang sifak phun kan ruah. No, a si lo. Mi piangthar thlarau ngei Pathian dawtmi fale cu thlarau thi hnu rumnak nunnak lawng kha si lo vawlei hrimhrim ah taksa thluachuah hmu Bawipa duhmi si. Zeicahtiah van ah na duhnak ti bantuk in vawlei ah na duhnak hin seh nan ti lai te. Van i a rumnak vialte kha vawlei ah i co cia cang hna seh ti Bawipa nih kan duhmi kan si. Hallelujah. Cu Pathian cu kan si lai lo nain Pathian bantuk in kan si lai te. Bantuk si khawh nak hnangam lawmhnak vialte kha tling lak in co hna seh Bawipa kan duhmi si. Cu ca mi hlun si ti hlah u, mifim si zong u. Bawipa nih zei ti tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u te. Pahnihnak ah zeitin dah ti le leilungnak ah kan nih khua zan hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuh hman thiam nan lawm u. Na nunnak ah na biachim ah minute ban second ban ah na caan kha Pathian he kaa pehtlaih ah a cak sual lai tiah caan ṭha hman na thiam tikah Bawipa nih a fim an ti zungzal lai. Mi tampi kan caan hman kan thiam ti lo. Caan kan ngeihmi thlacam le Pathian he pehtlaihnak in vawlei thil he pehtlaihnak kan duh. A si ahcun ziah Bawipa nih kan dawt hnga? Why God love us? Zeiruang ah Bawipa kan dawt? Why? Why? Na me ko na hal ban maw? Ziah na ka dawt ka mi? Na nu le na pa ta na ka dawt, ziah na ka dawt tiah na hal ban maw? Nai te chau ne an ma kan naupa kan fapa te kan tupa te ngakchia te se kum li kum nga te khin then. A pa he ti khan nan um i a pa nih ka fa kan dawt tuk ee kan dawt tuk ee nang cu na fim tuk ee ti. A fapa te cu alak alak a tim cu ka pa zei ruang dah na ka dawt tuk. Ka ruai ka thei ka ka ni chok tuk ma ka che pa ka bia bo ven te chu bia thiam ve ne chu ti. Zei ruang dah na ka dawt ti chu. Cu ka vun ruah ṭhan tikah khan har phu ngai bia si. Le nupi le va zong nan i tawn kan dawt tuk e nan ti ko lo mei zei na ka dawt tiah cun me thawn na chuan ta zei na ka dawt ti si ahcun na zai tam caah hi ti hrawng tu le zei na chim ti cun zei ruang na ka dawt ti a hal i ka dawt nak ah ka vun ruah te deuh tikah ka rak fian mi cu o hi ngakchia pa te hi Bawipa nih pei bia chimter ko hi ten ka lung a piang. A pa nih ti mi cu ka fapa kan dawt keimah nih kan hrinmi na si caah a si tiah ti. Ka pa ka lawm tuk ti. Ka lawm tuk ti ti. Cu tik ka nunnak ah ka tong ngai mi cu Bawipa nih em sang an pangai kan nih cu Bawipa Pathian dawtmi fa kan si a ti tikah khan Falam hrimhrim in cun tha tuk Falam Falam in cun zei te kan nih cu Pathian i duhdawtmi fa hniang kan si mi a ṭhat khawh ding cu fa tampi lak hin nan nu le pa nih an dawt tikah hniang bik an si cu le Falam Baibal hi kan pa tak ṭha ret kan le a ṭha tuk mi cu kan nih cu Pathian i duhdawt bikmi fa hniang kan si ti kei bang hniang bik ka si a niang mi papa dawt hna ti si ka cu sa ve lo na te a niang bik cu nu le pa he ṭhen lo kan um caah lungthin an cang khun bia tu kha si dawt hei tu kha si lo tu nu le pa dawtnak tam deuh kha fahniang nih an khan sang ti na kha chim duh mi an fiang te na kan chim duh mi cu ruangah Baibal kan zoh tik zongah a niang popo. paohpaoh nih nu le pa an cawm hna. Lai ngeitu zong nih si ko tiah ka ruah. Palai pawl nih nu le pa cawm le an um lo ti si. Palai ngei le lo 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 chiatnak ti si. La la te tiah hin to to pana palai zong hin an thin phang lo Bawipa nih tuan pek hna cun sangat lai ka ko. La Lai phung thuk he man lo mi tam tuk cu. Lai phung thuk ning cu Baibal ha rang kan mi tam tuk e. Palai hi te bantuk hna cu piang thar dawh ti lo phun phung san khi si Lai phung thuk ning cun. La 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 se ti si ahcun An an fiah Bawipa nih kan dawt why zei ruang dah timi ka pa zei ruang dah na ka dawt ti a hal bantuk khan nihin na Bawipa nih zei ruang dah kan dawt hnga timi kha ka dawt ka hal lai zei ruang dah kan dawt hnga timi kha kan zoh hnga Bible ah Bawipa nih nihin caan ah nangmah le keimah sertu Pathian nih a kan dawtmi cu thawhlawm tampi kan pek ruangah a si. Cheuhra chan kan tampi pek ruangah rak si selaw cu sifak pawl hi zeitik hmanh ah dawt kan tong ti lai lo. Mi cheukhat le bang ko hawi nih zakhat a thlak lio ah pangkhat a pia hmanh a ka thiu a miphun. Cu bantuk cu zeitin dah thongkhat hla mi pa lang cu Pathian cu dawt ti lai. Cheuhra cheukhat rak phun cio cio zongah hawi cu thongkhat te nga mi nga zakhat te rak chuah piak lio thong nga nga pa thong nga zanga chuah zanga pa pe dawt deuh cang lai cu. Cucaah thawhlawm kan tlak ruang zongah si lo i cu ve bantuk Bawipa nih a kan dawtnak cu nihin caan ah nangmah le keimah leikap in performance thil ṭha tampi kan tuah piak ruangah Bawipa nih kan dawtmi si hlei lo. Nu le pa nih fale an dawtmi hna hi an fale nih angki an cawk piak hna caah si lo. Bawmmi an cawk piak hna caah si lo. A pakhatnak ah an dawt biknak hna a ruang cu anmah chung chuak thisa in hrinmi an si caah a si. Cucaah an hrinmi an si caah cu an dit ko bu zongah an ngaihthiam peng hna an dawt peng ko hna. Zeicahtiah an chungah chuakmi a si. Asinain a hringtu taktak a si lomi a nu le pa nih cun ka dawt tiah a kan chim hmanhsehlaw zu a din taktak ahcun inn i ṭhawl ko lo. A duh kho taktak ti lo. Cu ruangah cun hi caan ah nangmah le keimah zong sertu Pathian nih a kan dawtnak cu kanmah leikap nih Pathian a kan tuahmi hlan ah Bawipa nih sermi kan si caah kan dawtnak si Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu Pathian nih sernak pakhat ah khan zeidah ti ti si rum Bawipa nih a hmasa bik ah ti a ngan pakhat me pakhat ah In the beginning, God created heaven and the earth. Ti. A ram thawk ah Bawipa nih van le vawlei ah a ser. Cu ni hnu ah Bawipa nih sernak kha God created created timi ser lama. Mirang holh in create timi hma nih make timi hmang lo. Kan nih ha holh in cun, Lai holh in cun ser ser kan ti ai dang lo. Pathian nih a thil tinak le minung kan thil tinak a dang. A dang kho lo. Ai ka zong cu educator nan tam pah caah theology tam tom te kan chim hna lai. Le le si ti cun ser timi ah kan Lai holh nih a tlin ti lo. Le Lai holh a tom tuk lengmang. Cu ruang ka ruah ṭheo. Zei la Laimi hawi na kan hruh deuh hnga keimah tel chin. Khua kan ruah tik cio zong ah sian kan kai zong ah khin assignment ah kan group work a kan tuahter tikah khin idea kan ngei bal lo. Mi dang cu idea dang dang an ngei i kan nih Laimi hawng Kawlram hawng hin idea kan ngei kho lo. Group work zong ah khin kan nih cun mu le zun mi peng kan si. Zei ruang ah dah hi oh mah ta hi kan tuah te ka vun ko ro hoi lei kan thluak nih phan lo mi te hna. Kan sik a tam mi te hna, Khrihfabu kan i do huam mi te hna, a ṭha taktak mi um lo mi a ṭha deuh kan hei ti ve mi hna. Ka tuk lengmang i a dong dong nak ah a phi ka chuah mi cu kan holh ka hma a tawm tuk. Kan holh ka hma a tawm tuk caah khua kan ruam kha tawm tuk cang. Ruah chih dimi kan nei ti lo. Mirang holh in cun create timi le make timi Pathian mi ser timi ah khan make timi cu Pathian ca zong hman ko saban in meaning a dih ka in minung ca hman mi si. Create timi cu minung ca hman khawh si lo, Pathian ca lawng hman khawh si. Kawl holh lawng in phansin timi le zei si ti ṭhun ti a um i Nihin caan ah create timi cu Pathian lawnglawng nih tuah khawh. Cu ruangah na angki le na bawngbi le na thil kha zoh lo zeitin ai tiang created in China a ti lai lo zeitin ai tiang made in China China made in China a ti lai. Cu sullam cu creative le make ai lo lo. Create timi sullam cu ex nihilo Greek holh Hebrew holh in bara ti si. Greek nih ex nihilo an ti. Mirang holh in cu zei a si? Create timi sullam cu God created everything out of nothing. Bawipa nih cun a sermi thil hi a um ciami kha la in hman khawhmi ah tuah ser si loin Pathian. ngei timi cu a um lomi kha a bia ah khan um seh ti ca ding ti. Hallelujah. Sihmanhsehlaw minung cu zeitluk hmanh in fimthiam u selaw a um lomi kha um ding kan ser lo. Kum cia in um ciami raw material Bawipa nih a cian i a hran a ser ciami lawng kha kan fonh hna i hman khawh kan ser. Cucaah minung cu making lawng a tuah i create tuah kho lo. Cu ruang sam nih zei ti sam za le hlei kan in minung i bochan nak Bawipa bochan ṭha deuh ti. Hallelujah. Zeicahtiah Pathian cu a kan dawtu a kan sertu cu a um ciami chung in thil umter le ser ṭhan si loin a um lomi hrim a biak ah khan umter khotu Pathian a si. Cucaah cun nihin caan ah cu Pathian dawtnak na fian ko ahcun tuzan nih tuchun in na ngei rih lomi hi Bawipa nih ngei tiah a biak ah khan a thla cu na caan si ding. Cucaah minung na Bawipa bochan awk tlak deuh. Ke kan rian khawhnak create le make timi ma pulpit hi khawika na rat ti si ahcun hodah chim khawh pakhat te pulpit hi khawika na rat hodah ser Pathian nih ma ser minung minung nih ser hi pulpit minung nih ser asinain zei kan ser thing in cucaah philosophy philosopher pawl nih cun ti pulpit hi thing in an ser thing in a rat caah thing ah khin pulpit kan hmuh ee an ti le khua kan ruah pah tawn khua kan ruah lo te lai cu khua ruah kan sawm pah na philosophy le te na sin ko thing in an ser cu thingkung a rat caah thingkung cungah pulpit um cu Cucaah cun ke minung nih um ciami man ser um lomi um ciami zeidah Robert kung cian thingkung tuk ah an hau an liam an dan i hman khawhmi pulpit cabuai kung chuah tuah cucu mek ti seh. Sihmanhsehlaw nihin a nangmah le keimah a kan dawtu Pathian cu a um ciami men kha rit i kung chuah tu si lo a um lomi hrimhrim kha bia ka khar i let there be light a ti there's light ceunak um seh ti ceunak um ter Pathian si. Hallelujah. Cu Pathian nih cun a sermi lawng te kan si le cu ta sermi pakhat pahnih pathum kan zoh tikah ni khat ni a ser, ni nih ni ser, ni thum ni ser, ni li ni ser, ni nga ni a sermi vialte kha Bawipa nih a zoh i a ṭha tuk e tiah a ti. Nihin ah philosopher tampi le science scientist tampi nih an zumh ve cu Pathian nih hin e ti seh minung hi a kan ser lo e ti. Pathian nih minung a kan ser selo tu in minung tu nih Pathian kan ser e tiah ti. Cucu ni na mawl nih cawnpiak hna seh. Zeicahtiah cun a ngaingai tiah cun there is no God an ti. Pathian um lo, there is no God. Atheist pawl nih atheist pawl nih Pathian um mi kha si loin zei kan ti Pathian tu kha minung nih na ser. Zeitindah na ser ti si ahcun hitin na ser an ti. Hitin na ser. Mi harnak na tawn i nangmah te na tuah khawh lo caah nangmah na ṭhawng deuh minung kha na bochan. Mah pa sin na bawmh na hal. An bawmh khawh lo caah a thawng deuh a thawng deuh a thawng deuh tiah na kal na kal na kal na kal i a dongh le hohmanh nih an bawmh khawh ti lo caah na ruahnak pi khin Pathian sin aumi kha si a ti. Cucaah Pathian a ummi si lo te nangmah nih khan na umter. Cucaah Pathian um lo. Pathian nih minung a kan ser lo caah zei an ti minung tu nih Pathian kan ser a ti cu a Mora ba Pathian an ser amah nih an biak. So Mora ba ta le ser a biak khi an ti. Babylon pawl an biak khi, Assyria pawl an biak khi, asinain Pathian nih a kan ser lo e a phung an biak. Pathian nih kan ser selo cu Pathian cu kan hmu phung hnga lo maw? Kan hmu lo hete an ti. Cucaah Pathian kha nangmah nih na ser caah nangmah nih na ser na si an ti. Cucaah Pathian um lo ee an ti. Cucaah science pawl nih an zumhmi cu vawlei i a kik a lum ruah sur ruah a tlawm dingmi vawlei pumpi the universe satyawala takolo a ti van le vawlei hi minung mifim pawl kan kut chungah men ding. Cucaah 2011 ah World Council i ecology lei a thiam i le World President vialte hmunkhat in Denmark ram Copenhagen ah na tong lai mi ca tam deuh le cun an thei lai. Copenhagen Summit a te lei cuang min thang taktak nih ya ti u tu a phawng tuk cang caah a rawh tuk cang caah mah khamnak ca rian kan ṭuan lai te. Mah khamnak caah hin kan tuah lai, minung nih kan tuah khawh ti. Zeicah Pathian um lo, kanmah nih hin kan titer khawh, kan lumter khawh, ruah kan tlawmter khawh, kan tamter khawh. Ruah a tam lengmang mi cu thingkung kan hau caah si caah thingkung kan zuat lai ti. World Council University vialte an au hna proposal a ciam pio chiat fianṭian cio hna. Saipawl nih risak an tuah cio hna. Tute te hna an lak i an phone dih hna an tuah cio hna. A dongdongnak ah zarhkhat chung meeting tuah dingmi kha ni thumnak ah an meeting a rawk. Obama lawng kiang. An meeting ah na that deng dih. President vialte le dah. Zeiruang dah ti si ahcun an proposal vialte a ra ko hna. Cu lio ah kanmah university chung in kei ka social science kan cawn, social science ecology atu i climate change protecting kha a part of one subject a si caah kan cawng le caah kanmah university project a kan proposal kan tial ter le an tial hna, an submit cio. Cu vialte cu an vote, an vote hna i cucu kan tial yang ca Russia ram an kal hna i Russia science pawl nih an tial mi he zei a si ti cun Russia na Bulgaria hna khi Eastern Europe pawl i an scientist pawl i te thu in cu proposal cu sui an ser, an ap cio hna tikah a donghnak World Council i ummi vialte nih an cen an hmuh mi cu zeidah ti tuan deuh i proposal an form hna cun vawlei hi we can control the universe ti kha sign kanmah kut chungah um ati. Mi zong he in tuk sual kan ti cang, kan pha ti an va pha le pha lo cu kan hmu ve lo te ti na tuah ti cu an di hrok hrok ka si ko lai le cu cu na sian tuah ni khan chim asinain meeting an tuah, proposal ve ta pha mifim vialte an vun i ton tikah a phi an chuah dih ve zong something control the universe ti kha si. Minung nih hin zeimaw thil te nih hin van le vawlei he control tum ko caah climate change tikah minung nih kan kham khawh lai lo ti kha phi an chuah. Zeiruang dah zati um tuk ai thleng mi kanmah nih kham khawh mi phun si lo. Zeiruang dah zeitamaw nih a tlei ko i cucu minung nih kan hal kho lo ti si sa nih. Cucaah Khrihfa zummi hna, Pathian um tiah zummi hna nih le mi hna cu This is God. The something control the universe an timi zeimaw thil nan ti hmanh cu pei Pathian kan ti lengmang mi cu si cu Pathian nih control mi si ti kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cun ca vawlei van le vawlei hi mifim hna nih an ser. Bawipa nih create a tuahmi si caah making lawng a thiammi nih control kho si lo caah minung i bochan ah Pathian bochan kha ṭha deuh. Ram ah kal deuh Harald an timi ah khan Life Museum Kabakula Tameka nih UNESCO heritage an chiahmi um hi a nung bu in piahtai an chiahmi hna. Cu pawl cu nihin tiang hi angki an hruk lo. Nu le pa thleidannak te lawng an thu i a dang cu free bak seh. Open ended seh. Nu le ma kan si tlangval si kan kha sa ko. Cucu an um hna i an mui zong ah hin zong in an le an lak le cu zong hi tin ai thleng ai thleng i mi nu cu nu ah hi ba to mi nu ah kan cang cu nu ah ni hin nangmah le keimah to civilization a ṭha mi ram kan cang ti kha an pawm si. Cu zong cu kan sawk ngaingai nga ti ruah tikah nihin chan ah sernak kong kan zoh ṭhan tikah zong nih cun nunnak bios timi nunnak life a neih na tein zong nih zoe timi thlarau nun a nei lo. Sihmanhsehlaw minung nangmah le keimah nih cun bios timi nunnak lawng kha si loin zoe timi thlarau nunnak kan neih caah zong hi kan chuak lo timi kha kan nunnak nih a piah ṭhan. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah Africa ram hna cu Bawipa nih ka ser i Bawipa nih ka dawt ti kha an i cin an ti lo. Le Africa Kenya ram i um kan hawi nu nih a ka chimh mi seh. Mi nak pawl nih ngo hi an duh kho tuk. Africa ram ah cu kei men buai men an ka ti ve cu. Ka miat ngai cu. Ka miat ti selo ka si ren. Le le si ti cun Chinese guy an kan ti, no, I'm not Chinese. Chinese cu ka duh lo. Japan an ti ahcun a sang ma okay. Le le si ti si ahcun hey an ti ngo khan duh tuk e. Ngo an duh tuk i zeicah Bawipa le sermi hna mui kha an i cetat ve lo. Laimi tam zong kan i cetat lo si ko me. Pathian nih kan sermi kan mui kan zawi kan mit te hi te deuh in um seh law ta dawh ko ngai kan ti. Kan ṭawk te te sa Korean te mi ka lo ko ngai kan ti. Kan mui a cetat lo kan tam ti cu. Europe ah khin Germany khi thil a man awl cem mi a model cem mi ram si Norway Denmark khi thil cawk an ra tawn men. Nu pawl nih nungak pa ka vak pi hna dawr pakhat ah hin na pakhat na rau ka lawng lawng chok viak ka paw lawng tam viak an zong a man awl tuk e kan mah le cu cun kha sini kha zun thum chok en te le zong na tha ko an vun i ta i an pung sana ke ti lo cu ahcun an sai cang company an thiam lo tuk an ti a ngai ka company an thiam lo an pungsan palh mi si cu le cu ca Laimi tam deuh na kan zam Laimi pungsan a lak lo mi pungsan si Europe pungsan zong si lak lo lo Asia. pungsan zong seh lak lo lo a lak lo mi tang sungah ummi Mizo le Lai mi te kan pungsan a lak lo cu si. Le kala le taluk karlak an um caah. Le le si ti si cun pha kan zam hau Lai mi pungsan phun in company a chok mi te zong chok pah ve hna selaw thi thiam mi te kha tam deuh chuah ding he ti thla kan zam hau rawl zang zul zang te lengmang cang He Africa pawl zong cu an ngah tikah khan a ce lo ngo khan duh tuk ve. An ngo le a rangmi huai kha an duh tuk i cucu an duh timi cu Kala India pawl cu sipuai an thiam tuk caah an hngalh cang. An hngalh cang i India ram um bal mi nih an thei lai. Makeup phun khat sami ṭamnak hmaithuh skin color a thlen khawh tiah an ruah i a ṭha tiah an ruahmi pakhat a min ah India nih an chuahmi a min ah Fair and Ora te Fair and Lovely ti si a min a ṭhat khawh ding hi fair ti na a ngo a dawh a ngo an thiang a ṭha a rang ti na se a fair maw lovely ti na cu chia kau na tu nung tuk ti na kha se ke ba ba La Fair and Lovely a ti. Cucu kala company nih Kenya ram ah cun rak zuar ciammam in TV cawng i an tuah piak hna. TV cawng i ahcun kala nu nih vun cawng i kala nu an nak taktak mi ti kha dungka phun kha a vun vun la hmasa. Tungka nu kha vun chuak tlawmpal ah dawr ah vun kal i Fair and Lovely timi min kha hmuh e a that lai le he ten kala nu a ngo mi kha pong ah dir. Hi bantuk na si lai timi ca kha hmuh tikah a lak ve. A vun i thuk kala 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 i an cawng i ahcun mi nak kala nu nak mi nu ka vun i thuk vun i thuk cu thla khat chung ah a ngo thluahmah ko. A fek thluahmah ko. A vun ngo vun ngo tlan ni vun tuk bang cun ai dawh khawh le so lovely. A rak i duh tuk tuk cang. Cucu Africa pawl nih a tak an zumh. Nak mi pakhat le ni a pe thlen ko hen ti an duh tuk cang hi. Indian company an miat khawh ding hi minung pakhat nih dawr bom khat dong chok an i chen la bom ma han chok khat dong an i thum zat ni khat an ka fer deuh cang hnga maw ka ngo deuh cang hnga maw ti a ngo nei lo Zan khat um a ngo deuh cang hnga maw tiah hman thlalang ai zo ṭhan a ngo hlei lo. Ni thum ni li ni nga zar ni zar thum thla khat thla ni kal nu nih a cawm men ah cun thla thum hrawng ah cun ngo dih cang. Annih Africa pawl i Kenya pawl cu an nak peng ko. An lam ni kho ti lo. An ai buai tuk tang India kan ka thawl an hna. Na kan te na kan te. Kan ngo hlei lo. An fer le lo an lam le lo. Asinain nunnak ah cucu zeihmanh ngo an duh cu Bawipa nih tuah tukmi kan si kan lung lo caah a si. Baibal chungah Bawipa nih ka ser i ka fer i ka lovely ko tiah aa ngan men man aa ngan men lio a hlan ah ka chim ah ka uar ko cu a business a business ko amah i thio hiam mi si. Solomon nih a lungbuai dihlak in a tuahtu nih mi ngo le mirang pawl an si lo. A business a business cu Ethiopia mi si. Ethiopia mi nu pakhat a si ve caah Solomon siangpahrang pa nih nupi zeizat le cu 90 le si loin 9 le 99 thongkhat tlinnak ding ca pakhat te a duh. Nan member nak in tam deuh. Cu ah kan bawipa nih nai te Malaysia phung che nan ning hal tuk hlah u nan san ah kan tam te Solomon nupi zat nan si lo. Le kan ma zong hi phat na kan ngan tuk ti le mang Solomon nupi zat nan tim lo. Le zel si ti si ahcun Solomon nih cun a zoh zoh a bi sek kha a zoh cu uar kho tuk. Solomon aa hngilh kho ti lo. A chi a tu yu ta phun kha se chi. A chi a tu yu ta ka se lo me stop sa ma le me yan to lu ti sa a chi a tu yu ta. Le Solomon cu cei tuk cang a bi sek ko zo tikah khan zan zong ai hngilh thiam ti lo aa teng te le cang. A nupi le cun Amon zei me ma ta tai cun i lo an ti. A bi zak ka mu nak ah ka lung buai ti kha chim awk ah le a nupi ten thin hmung lai ti thang. Chim lo ah le celh lo tu kham ya ema cui do la bo. Ha tel ti lo. Cu tikah cun a nupi le pawl nih an ti Solomon tia nang hi lo i cang sa pa mon an ti. Solomon nih leh na ti fikfa ne ka si. Na Bible chungah cun aa tial lo nain comment sheet tampi nih an tialmi cu Solomon cu a nun ai tet le i ai hngilh kho ti lo zeuma a mitthlam ah a bisek kong te chuang a mitchit zong ah a bisek rawl ei lio hna a bisek ei chih bantuk in chuang mi chaka cha chi chi le ti ko ni ko lo me nungak tlangval nan i duh lio ah lungduh mi nang ma he lo ahcun Laimi zong kan nal tuk te cu Lung duhmi he um ahcun rai fang si ei kha a thlum ka ti. An ti cu an li hrawk ko men a thlum ba lai lo zei tik hmanh ah a kham cu kha pek ko cu. A cheukhat a bang cu te nu ngak hi ka tuan lo kan tam ngai ve. Pa nih chim pa dai a zum kan tam ngai ve cu. Kan hoi pa pakhat a bang cu nu ngak sa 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 ai te ja. Kan or bang a chim dih cikcek cang nu nih khan a phi pe ti lo. Tlangval a sang khan tam pa ve rua a hna ngam ngai. Chim awk thei ti lo i a thawk ka hi kai cu tuk ti rian tuan ve lo si ma ka pa nih khan a bia rua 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 ti khan hi to sim pi tuk lo ti ka theih tikah te te kan dawt bak te zeitin dah na ka dawt nangmah ca cun maw ti oh zeitin chim van han hi chim sel ka khop in ka dawt lai hei ti nu bak ta che nan kho ding bak ta pi ti tuk sak Tlangval ah ka sa mi an tam hi pa tak bia an chim bal lo. Hei cu uar kho ve ka uar tuk. Cu tikah cun nu nih cun vun duh tuk cang ka ṭa. Van cun na khuk in na do ahcun na ngal a kiak lai si. Pa nih cun te a von tlak pa ka lak ṭhan. Hei ti cu. Nu nga nu ai ce nan kho tuk ve ta ka dawt tuk te ma zang ma uar ve so. Solomon cu nunnak ai ting le zang i um thiam ti lo. 99, 99 ka tuk kho ti hna lo. Solomon nih Abijah cu kal kan uar nga dawh na tha ti a thatnak in a lem tikah Abijah nih an nunnak a hngalh mi cu Solomon mirum pa a rum nak in kamah nih a cawk kho lo ti kha. Pahnihnak ah Solomon ai dawhnak le a duh tuahmi ka si lo ti kha. Pathumnak ah a duh bawipa nih man hi hiah in duh tuah ka si lo. Pathian nih sermi man ngei si ti kha fiang tein an hngalh caah Abijah nih zeitik hmanh ah Solomon thi te tuah. Cu tikah Solomon nih khua ruah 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 i a donghnak ahcun brainwashing hman ai tim si. Na daw na ṭha tiah ka ti ruangah hin a ka duh lomi si ko lai tu hi cucaah cun a thluak ka thlen piak lai. A lungdong ding ka tuah lai i a lungdong lio te kan duh ka ti te lai ti kha Solomon i ruah si. Cucaah cun zei a si na daw na ṭha ka ti tikah hin a man ai theih tuk caah hin a ka zong tai rua a duh rua lo. Cucaah cun tu cu na nak san na tlai lo mi depte phun te na si tikah ka ti lai a lung a dong lio kai mi kha cu kan nak tuk e Solomon bawipa ho man ya kan duh lai le kei nih kan duh ko ka ti te lai tikah ai tim si cu tikah cu Solomon nih ka le tim za bi se mi nu ti hoi zei dah bawipa te na tak a nak ngai te a lung dong se na tak a nak ngai te te a bi sak ne lem so bawipa Minu hi te lo ah tuu ka cawng i ramlak ah ka kal caah ka tak mi nih a kam a si te. A sullam cu zeitluk in dah man nei in nun a thiam simi kha Solomon nih a fiannak ding ca pakhat a si. Pahnihnak ah aa lak ai timi cu Solomon Bawipa te minu hi nungak nu hi te ka tak a nak nain iang ka ngei te Bawipa nih hmang ko seh. Hallelujah. Solomon cu nunnak ah cu vial ca phung tluk bia kha cu ni Solomon nih ṭial i Nu pakhat i aa dawhnak le a ṭhatnak cu e ti Solomon hi a lung a pem cikcek. A lenglei ah i hrukmi a thilri le lenglei a pungsan ah khan aa dawhnak si lo a lungthin sung a dawhnak um e ti Bawipa min thangṭhat ko seh. Ningcang a zumtu Pathian fale hna kan i dawhnak le kan man ngeihnak cu lenglei i kan thilri ah si loin Thiang Thlarau kan comi a si. Hallelujah. Chunglei nun dawhnak kha Bawipa nih pakhat nih a kan chiahpiak a si. Cu ruah thiang i si chungah Bawipa nih zei na tuah ti si ahcun a sermi kha ni khan nu ni nih ni thum ni nih ni nga seh a sermi vialte kha zo Bawipa nih ka lung a tling a ti ti. Hallelujah. Ka lung a tling a ti. Bawipa nih a zoh i it is good a ti, a ṭha a ti. A sinatein ka khuaruahhar ko mi cu Ni nga tiang a ser kha Bawipa nih a zoh i it is enough timi biafang hmang lo. A za cang timi biafang hmang lo. Zeicah van le vawlei vialte ser dih i vawlei chung mi sui le ngun vialte zoh hmanh law sui man pakhat hmanh zeitluk in dah tam. Van in zong le arfi hna galaxy pawng khi zeizat dah an um? Thlapa pakhat kainak ding hmanh ah NASA company nih khin thlapa cung an phaknak ding ca billion US dollar dih in khan thlapa cung an kai. Cu thlapa te hmanh cu billion dih in an kai mi a si ko. Arfi tampi thlapa pin ah galaxy rel cawk lomi cu tampi an um ve hna. Cu vialte man, cu lawng ah vawlei cung a sui le ngun vialte, rili chungah thil nung man sung vialte hna le zinan phun ting man ngei vialte an um ve hna. Cu vialte cu Bawipa nih a ser dih hna nain Egypt sinah a sa cang tiah a ti lo. Why? Zeiruang ah Bawipa nih a sa cang tiah a ti hnga lo? Zeiruang ah a sa cang tiah Bawipa nih ti hnga lo? Zeicah van le vawlei pe a ngeih dih ko cu. Nihin caan kan i Laimi hna cu motor pakhat kan nei man ah pe kan lawm kai pa lo si lo me. Kawlram le bang ah cu motor sap pawl an mong ah cu chawt khawh zong si lo. An zei te hmanh pawi ti lo. Inn tai pakhat an sak le cangka in zei le si kan inn man cu a ti cu a tawk te si zei zat a tin thong hi hong si a ti cu. Zo lo inn pakhat kan neih hmanh ah a sa cang mah i nei maw sa ko hnga kan ti. Asina Bawipa nih van le vawlei na hmuhmi vialte a ser dih a sa cang te ba ma lo why zei lo na man lo ti si ahcun van le vawlei nakin man a ngei deuhmi nangmah le keimah a mui keng i amah a bia khotu a kan ser i kan sa. Cu ruangah cu Bawipa nih zei ti Jesuh Khrih nih minu pakhat nih van le vawlei a dihlak in ngei hmanhsehlaw thlarau sungah cu zeidah ṭhathnem a chim duhmi cu van le vawlei na hmuhmi thil man sung vialte man fawn an man khi nangmah le keimah kan cawk lo ti kan hna. Cu ruangah Bawipa nih hin chan a kan dawtmi cu kan thil ṭha tuahmi ruangah si loin amah nih man vialte van le vawlei nih cawk awk ṭha lo a kan ser cang kan si. Zong chung in suakmi kan si lo i kanmah nih Pathian a sermi si lo Pathian nih sermi kan si caah Bawipa nih kan dawt khun hna seh. Bawipa kan hna ko seh. Cu ca Bawipa nih an dawt caah man ngei bantuk nung seh te tu sidin se le kuang le tum pawl um ding ah Bawipa nih a kan siang lo. Zeicahtiah kannih cu van le vawlei nih cawk khawh lomi man ngei kan si. A bizek bantuk tu zan ca an man i hman ah selaw Bawipa lawmhter ti kawl zuam ka seh ka Bawipa nih tuah si. Africa bantuk in fer lam ni si ding ah i zuam lengmang ah lungthin i dawhmi le thlarau nun ah dawhmi si ka Bawipa nih kan duh piak si. Cu zan caan cucaah na ṭhat ka ṭhat ruangah si loin a kan dawtnak ruang tu ah Bawipa nih mi ṭha kan ser kan si. A kan dawtnak ruang kan cucu a kan pek na si. Bawipa nih nihin caan ah thluachuah an pek ruangah Australia nom ruangah Bawipa nih an dawtmi si lo. Bawipa nih an dawt ruang ka thluachuah an pek Australia man thlah ti na philh lo. Nihin caan hi dirhmun na phak mi na hi vantung dirhmun na phak ruang Bawipa nih an dawtmi si lo. An dawt ruang tu ah hi dirhmun an chiah ti na Cucu Bawipa dawtnak kan ti lengmang cu si. Cucun na nunnak Bawipa dawtmi fa kan si lo. Efesa Khrihfa le kan hngalh hna hnga ding caah Bawipa nih a dawtmi fa kan si ti kha Paul hmang Bawipa nih thawngṭha a chim ṭhan si. Tuchun caan i kaa mi vialte hna kan nu le ka pa Bawipa nih dawtmi kan si. Bawipa nih minung cu ti a ser a ser a ser ni nu ah ti a so a so i kan lung a tling a ti ti Bawipa min ṭha ko seh. Tuzan caan ah na mui na sam kha mino nih na mui chia na tam nak na pum na fa cu ka kha ning ti zong zong na la Bawipa lung kan a tling ni kan si. Hallelujah. Cucaah kan nih cu Bawipa lungthin a tong cang hna seh. Sual tuah kan ser lo. Zadin se ei Satan nu cu na Bawipa kan ser lo. Zeicah kan nih cu a vawlei van le vawlei van vawlei le van um a ro vialte co hna seh ti kan duh si. Cu lawngah Roma ngan pariat a men lei ro lei si ka chim zungzal ka duh tuk mi. Zeitin a ti? Pathian thlarau le kan thlarau ka mun kha le tong Pathian fa kan si kha te an kha. Fa kan si lo hmanh si lo ro cotu Khrih Jesuh ro co hoi kan si ti hallelujah. Zeitluk na Bawipa nih an dawt ti si ahcun nin chan ah nun sawsawh lo hmanh si lo a van le vawlei a ngeimi ro vialte nangmah nih co seh ti kha Bawipa duh a si. Cu caan hin caan ah na nunnak bak in san ka tlai lo ti maw au ti lai ce kei cu zei ka si lo ti maw na lung dong lai ce nihin chan ah na tin lo ve ding thil tampi kal lai a ruang cu Bawipa nih an huat caah si loin na tinh ning le na duh ning thil a kal lomi cu an dawt tuk caah Pathian nih amah tinh ning le a duh ning hruai a duh cang caah a si. Nangmah te na kal ahcun naa suahsuah lai tiah na caah na fa ngakchia te a kal lio ah ei tiah na kal lio ah a pa nih na tlaih ning cu na huat caah si loin aa teng sual lai ti na duh caah nangmah duhnak na hruai lengmang a si. Motor in tlai sual lai ti na phan caah nangmah na kalpi a si. Cu ve bantuk cun nihin caan ah nangmah taksa duhnak khua plan na suaimi tlam a tlin lomi kha Pathian aan huat ca tu ah si loin aan dawt ca tu ah Satan nih maw hrawh lai maw harnak nih le sifahnak nih maw deng lai maw tiah nangmah kha hum ti bantuk ca si. Cu Pathian cu tuzan chan kan dawt tuan ti kha cu aw cu na thei kho cang ma? Cu ruangah cu Bawipa na kan dawt caah zei na ti zu kha ri hlah aw nanmah hrawktu si ti zu din thiam u tim lo bia din thiam u tim lo hrawktu si ti lo. Kan pa le tampi he an i lak le bia cu din thiam ding si eh tlawmpal te no koi ka man na keimah medical science a kai mi ka si nan duh lo cu medical thu bang an piah hna lai a dih lak in kuak zong zu zong zeihmanh din thiamnak um lo hrawhnak lawng te cucaah su cu hrawk a si a ti. Asinain ka nih a kan dawtu Bawipa nih bawmtu a kan pekmi Thiang Thlarau cu zei si rumtertu si. Cucaah cun rawh na duh lo ahcun zu rit le thlarau tu ri deuh hna si. Thiang Thlarau a ri nih an kal sual bal lo. An kal sual bal lo. Kan nu le kan pa le an kal sual lai an ti lengmang mi khi kal sual si lo. A kal suan cu zeidah si ti hi Thiang Thlarau rian ṭuan a pom lo mi pawl a kal suan cu na si cu. Kal suan ti lo lai mi kan lung piang lo a lik te le kan lung piang ti. Hoi chang tuah le lai chang tuah ngai lo. Hoi cu chang an tuah mi kan maw mi tisa kan dir kan pua kan lai ni chang kan tuah mi cu zan khat cu kan pua kan pua. Kan ei zong ah ka hon kan hon kho lo. Nihin ah ka lung a piang mi cu din caan Khrihfa kan der zong ah din caan kal sual kan ti mi hi Bible nih a hmuh mi he zong ai ling te le piang. Kan nih kal tha kan rai na cun ning cang te in hei dir non hi na sak zong ah dai non te sak mit ku pa he te hong ning cang te hei cu. Hi ti te soi ruat la na non na soi se lo Bawipa to caah i lawm seh ti Bawipa nih tu. Solo lai mi kan pek lo mi kan chim le hna lai. Ni zan ah Bawipa cu dai te biak thiam si ko nan ti a hmaan dai te biak thiam si. Asinain dai te thangṭhat thiam si lo. Pathian nih biak ding lawng si lo kan si. Thangṭhat ding Pathian si. Cu kan miphun zong ah kum za le kum 20 kan sin a lai mi nih Bawipa mui kan ken na kan thlau zungzal tiah thangṭhat nan kan nei lo caah si. Nihin chan Khrihfabu tampi biak lawng nan thiam, thangṭhat nan thiam lo caah Bawipa nih an dawtnak hna biak te nan hngal kho lo cu. Nihin chan ah fanu fim, fapa fim nih cun nu le pa nih an pek tik hna laksawng an pek hna tikah an lungthin kan nu ka lawm an ti hna lo cu. A fimmi nih cun an laksawng hmuhmi a ṭhat lo ah kan nu kai lawm tuk an ti hna, an nu nih hmai kum ah ṭha deuh kan cawk pek lai ti hna cu. Cu ve bantuk cu Pathian fale hna kannih cu sawng in chawkmi kan si lo, Pathian a ser chawkmi kan si lo. Bawipa nih a kan ser i amah mui lo kan ser caah amah kha biak ding lawng seh thangṭhat hna seh kha Bawipa kan duh piak si. Cu ruangah tun kan rak ve sang an panga me lei kuan ah kan zei ti rado in pakhat le pakhat i chawn u. Bible Mirang Bible zei sing spiritual song thlarau hna kha sau Lai tang le holh te lo an sa an lam kha chim tu mi si. Nin chan thlarau hna kha chim sau pahnihnak ah zei ti nan lung tak tein Pathian kha zei ti thangṭhat u pio ti sal si thangṭhat u Bawipa min thangṭhat ko seh. Sam vialte thangṭhat nak lawng te si. Hi tin si worship te le praise ai lo. Worship te le biaknak nih cun Pathian a dawtnak kha ṭha chin a rel pakhat hnu pakhat in cucaah worship ah cun dai te nung thiam si ko. Dai te kun her khawh si. Dai te biak khawh si. Asinain cu worship chung Bawipa dawtnak na ruahmi kha praise te le thangṭhatnak nih cun zei se a lawmhpi cang si caah dai te nung thiam si lo. Cucaah cun thangṭhatnak hi tam deuh zeituk man in problem na ton te thla cam la na lung le theih na tla lai lo. Zeituk man in maw na rel na lung le theihnak kha thla cam hmanh Bawipa nge cu san lai lo mi ka si na ti lai nangmah nangmah kha na zaangfah lai. Satan nih si taktak ko na tlai hrimhrim lo ti a ti lai aw si ko na ti lai na ṭap thluahmah lai na mitthli hna kha tla lai na san lai lo na hmuh lai si lai ai thleng hlei lai lo. Thangṭhatnak hna cu lungretheih can a sak na sak. Problem na tawn tikah thangṭhatnak na sak ahcun na sual cikcik ti dan tla dih lai. Na har cikcik ti dan tla dih lai. Cu Paul le Silas kha thonginn chung an um lio ah khan thla an cam ti na hmu ti lai lo. Zeidah tuah thangṭhat hna an sak caah an cikcik ti dan dih. Satan rianṭuannak hi biak lio nak in thangṭhat lio a rawk deuh ti kan hngalh zungzal hau. Bawipa sunparnak zong hi biak lio nak thangṭhat a tam deuh lang ti kan hngalh hau. David hawi nih Bawipa a cawisan cu thangṭhat a thiam caah a si. Cu cang kan cu mi sawsawh kan si lo. Bawipa dawt mi va kan si cang caah Bawipa thangṭhat hna usih law an kan a kan kap men thluachuah vialte hi thaizing ah sun ni hin a cawi ti hna usih. Cu a sam ti tu mi zei ti This is the day that the Lord has made for us. Ati. Ni hi ni Bawipa nih kan ca kan ser piak ni khua si ti. A sullam cu Bawipa nih thaizing tiang khi nangmah thluachuah pek ding ah hngah lo. An dawt tuk sa ni hin hrimhrim ah i lawm seh thluachuah tuk seh ti Bawipa kan Bawipa kan hmang ko seh. Bawipa sunparnak cu kan kan kho hnga maw? Bawipa sunparnak cu kan kan Durit lo in kan Thiang Thlarau in na rin tikah zei na si Bawipa lungthin na hngal. Bawipa lungthin na hngal caah a lawmter mi tuah na thiam, tuan na thiam, a lawmter mi thil na tuah na tuah thiam, na tuan thiam caah Bawipa thluachuahnak na co. Bawipa thluachuah na co caah na nunnak hnga mi vialte na Bawipa na hmuh lai. Cucu Pathian nih dawtmi fa si na si. Bawipa nih i muan thla ning ti an duh cu an siang lo cu. Fa na dawt tuk mi kha ca thiam tuk timi na mi hmai i uah pi ti na fa caah na duh ko lai. Ka fanu si hi timi sinah introduce na tuah duh bantuk khan Bawipa nih vawlei vialte hna sinah ka dawtmi ka fa si hi zoh u ti chawr na an duh ve cu. I uahpi na an duh cu. Cu si khawh nak hnga ding caah vawlei pum suru na he i ṭhen amah duhnak cu kha Bawipa duh piak a si. Zeicah kan cu mi sawsawh kan si lo, Bawipa dawt mi fa kan si. Cu ruangah kuak zu ding sa sa ei ding duh poh in zu ding ding khan an siang lo. Bawipa nih Amah thlarau bia kha tampi ei selaw, a dawtnak kha kam nih thluachuah in tling te co selaw, vanram lawng ah vawlei hrimhrim ah taksa rumnak hmu selaw, thinlung luatnak hmu selaw, amah sunparnak a nunnak mi vialte hmuhnak si ko kan duh si. Cucaah Efesa mi vialte kan i cu mi sawsawh kan si lo, kan dihlak zei kan si? Pathian dawtmi va kan si. Bawipa nih an dawt, Bawipa nih an dawt ko. Nan ṭhat ruangah si lo, an dawt ruang tuah thil ṭha tuah seh ti si. Bawipa nih nihin caan ah na ruah khawh ruangah si lo, an dawt ruang tuah khawh ruah khawh seh ti Bawipa nih duhmi si. Na fim ruang Bawipa nih dawtmi si lo, an dawt ruang tuah fim seh ti kha Bawipa nih duhmi si. Cucaah cu Pathian nih cun tutan caan ah Emmanuel Pathian sinah Thiang Thlarau kan ti. Pa Pathian, Fapa Pathian, Thlarau Pathian tu chun caan ah Thiang Thlarau kan ti caah Bawipa Thlarau tu that hau si lo. Zu le sa vialte ka kal tak in Bawipa lawmhter mi thil kawl i tlung hna usih. Pathian kan cungah lawng ahcun a kan kamh in thluachuah ram kan co hrimhrim lai. Kan miphun chung in miphun tampi an le kanmah kanmah kan nun chungah i bawl tuah hna usih. Kanmah kanmah hi kan i sawinak ah thluachuahnak um lo. Mi nun check cu kan nun check hna usih law mi chambau nih kan hmuh hna si ahcun an chambau kha bawmh te zuam hna usih. Kanmah le kanmah kan ṭhat lonak kan i phenh piak hna usih law kan ṭhatnak kha i cawisan piak hna usih. Zeicah kan Pathian dawtmi fa kan si. Nihin caan ah kan thih hnu ah khan pakhat le khat i dawt khawh si lo, kan nun chung tah i daw hna usih. Nihin bu dangdang kan um zong ah i dawt khawh si. Zei ruangah bu cu nu fapa tampi ngei mi hna nih an fale inn cang an then bantuk then ko an si ko na tein inn dang an chuah ruangah kan i sik ding kha so kan i daw hna. Kan nih cu miphun ah pakhat kan si lawng si lo, Bawipa dawt tuk in vanram ah ai tong dingmi kan si.